CAB pen UCC kham khesi Diphu rongsopi along me thengtom otkrai pen puthot kachesong thu. Maibong along Indian Army ahin pen rat aphan akejoi pen solar keron. Bokolia rongsopi along ta CAB aphuthak KSA kachesong. Kardom, pini adap abirta along pen neli Sami Marvelous Rongpharpi, non arju iktha birta angton pen. Citizenship Amendment Bill lapen Uniform Civil Code aphuthak kham khesi kachesong nihang nirep angkang along ar-om plup asonsi Karbi Anglong ahempi Diphu rongsopi along ta ke-ongdung asong pen methengtom otkraisi kachesong par-omdun. Non nangkeleji Parliament session kapadoponbom along Citizenship Amendment Bill mate CAB lapen Uniform Civil Code mate UCC aphuthak kedengponji pu along kham khesi Assam mate nihang nirep ahavar arlo erset prungset kachesong asai dengponlo. Lason thakthaksi patumi lapen pini pardun ron pen kachesong asai dengpon. Phaikuni niphai 20 arni kangsam porphai 5 malom pen Diphu arongsopi Semson Sing Ingti Memorial Park along pen pangchengsi methengtom otkrai pen Diphu rongsopi angkang armu chejengponsi CAB lapen UCC aphuthak kekham khe asai dengpon. Bangso kachesong along APHLC maiphu J.I. Kathar kaningjepon ke khei kesung apor isivet kedo kenangsot. Pen UCC la scrap vek nangji laputhak. Lapen jongsi scrap, lapen scrap ji aphan ilitum MP, lapen ilitum MLA atum, lapen ilitum CEM, EM atum resolution en pen la kam klem vek nangji. Lahelo akam. Lapen ke laso organize ke lake joint organize, ladak ke Congress ta do, jat ta do, lake political party pen organization atum an ta do ladak ke. Lapen nangtum pini labangso kachesong pen kachesong pen thekthe longle pen pini angdeng si lake, det kalidetlo, lake all North East atum si chingvaipo lapen lake action nelitum en, further action. Lake nelitum det kali, ilitum Karbi Anglong chot pu alam kalidet lake. Lapuson apor ahut Karbi Anglong Autonomous Council EM Barim Ashok Teron pen lapen HTL klembang Saising Rongpi pen kaningjepon ke. Pradhan akehai, lapen MLA akehai atum, MP akehai atum non parliament along bill ponji alam dolo, lasi laso aphuthak ilitum la North East along MP atum penang atum pamare KTC dolo, lasi ilitum MP kachinghon Horensing Sing Bey, alangli ta laso aphuthak abang ladak arat aphan matha pen, ilitum akai along aphan matha pen, laso CAB abang ke rat along hadak Karbi Anglong ke koi ke Karbi Anglong hadak ke koi ke sosi haladak rat aphan matha pen, hala parliament along kipudunji, kipudunji ke oppose dunji aphan, ilitum, nanglitum media through pen alangtum aphan choningri-lo. Non abang ke khei kesung apor lo, lasi dak ke jati dhormo political party chiklo ke pin pen Karbi akhei chini abin non already bikin bubul kami CAB vantarlo. Dan ini non civil code already vantarlo. Lasi laso abang ke sama political party kuna adol hamra chiklo ke pin pen ini sila ke sama apa sih? Ini ini. Ini kan laso mo CAB protest vantarlo. Ini la uniform civil code nangne, CAB nangne, president kado jati dhormo ini sila ini kado chenong labangso protest kedamlo. Lasi lapen message ki state government aphan, central government aphan, kuno poidhe CAB pass longle. Jongsi pass longle, ilitum Karbi akhei bi message tumi jung jung. Bukan ma, jakong orang tu, laso abang ke kachesong aphan, ake dan ini, tolong. Bangso kachesong along rat chari asong lapen ke-ongdung hamphang asong atum chelangsi rongsopi angkang arlo kehang sarlangpon. Diphu pen camera person Roshan Hanse pen Sarjip Kathar, Karbi Anglong Live. Red Horns Division ahin pen chepatirpiponsi Operation Sadbhavana pen pachetonponsi Maibong arat atum aphan akejoi pen hum 40 solar keron asai kedeng. Maibong arong lake kachingthur kavenai arong pule pudet seta henone. Bangso arong along rat atum kedo kethak penang an aningkan penta rihing ame kave ajok kangting siring pensi dothak nangbomlang. Bangso aputhak chinisi Indian Army Red Horns Division ahin pen bangso arong aphan kerap kepipon kenangsot pu mathaponsi solar hum 40 rong arat atum aphan akejoi pen kerap pajirpon. Lapuson asai kedeng ahut Civil Administration klembang atum kachetongdun along bang 70 rong arat lapen bang throksi block asaiphu atum chetongdun. Kepaphihup arong arat atum aphan Indian Army ahin pen kerap kapajirdam thek aputhak rong arat atum aning aklong pen kachero pajirdun. Diphu pen Sarjip Kathar, Karbi Anglong Live. Amreng constituency angkang arlo Jirikindeng ahavar along All Party Hills Leader Conference Regional Committee keseng amei pado. Rajesh Phangcho pen kacharipon amei along Central Committee pen APHLC meiphu J I Kathar, dunmeiphu Rajesh Tisso, lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar kachetongdun along Jirikindeng ahavar rong asar, rup asar atum chetongdun. Mei along Sixth Schedule ajakong kachini nangji lapen Sixth Schedule kapangtang nangji lapen hemprek kapalongji aputhak jasemet chepareponsi APHLC song kapangtangponji aphan chingki chethanpon. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Longri along CAB lapen UCC aputhak hangjo hanghai asonsi Volongkom Aji rongsopi along ta Karbi Students Association ahin pen kachesong padopon. Bangso kachesongpon ahut Bokolia Sports Association pathu aklam along pen metheng tom otpon krai pen rongsopi angkang arlo par-om plup kehang taram pensi CAB lapen UCC aputhak kekhamkhe padopon. Lapuson apor ahut KSA asong pen kaningjepon ateng ke UCC lapen CAB pen danglok Karbi Anglong arlo Panchayati Raj padopon longle. Nihang nirep angkang arlo kibuihup Bangladeshi aphan klung nangji lapen Assam Sorkar pen kedengpon osomar banghini vetsi binangji pu abang ke netum chedondun thekthe lapen bang apolicy aputhak prapjin pen kache-en thu nangji pusi metheng tom armu chejeng asai kedengpon ahut ningjepon. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Chinthong MAC constituency kaparlo Umlapher ahithi aklam along kekim kerangpon hithi kulat ahem kimrangponsi pini Karbi Anglong Autonomous Council EM Pradip Rongpi ahin pen ingpupon. Phaikuni niphai 20 arni adap porphai nerkep ra achitim malom pen bangso kulat ahem kangpupon amei along alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Pradip Rongpi, EM Chinthong Block BLCC meiphu Purushottam Sapkota, Umlapher Bazar Committee meiphu Babul Bhujel, chunbang Protap Tamang atum chetongdun. Bangso hithi kulat ahem Karbi Anglong Autonomous Council kaparlo Industries and Commerce asaikam ahin pen kimrangponsi patangponlo. Ihum akulat ahem along ingdeng phli kekim kerangpon along hum phli pen ingdeng 16 an akulat ahem contractor atum patangsi pini Karbi Anglong Autonomous Council EM Rongpi pen ingpupon. Ulukunchi pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live. Pini adap abirta abangke lapu-an si kangton-iklo, choklem me chodam me, kardom.